Habe die Ehre und schön, dass du wieder da seid zu Satisfactory. So, man merkt grad, es ist ziemlich still da bei uns. Weil kein Strom mehr fließt. Ohne Strom ist nix los. So, jetzt machen wir mal ein bissel. Fast grad. Das ist echt krass, das hätt ich jetzt nicht gedacht. Schauen wir mal. 8, die können wir machen noch. 10. Ja, mal die. Apropos, warte mal. Weißt du was? Da mal da. Da einen her. Da mal auch noch einen her. Da kommt das. Da kommt das. Genau. Dann machen wir da so. Machen wir das so. So, so, so. So. Okay. Wir gehen jetzt mal schnell ein bissel Blätter sammeln. Dass das da mal angeschalten wird. Ich tät ja am liebsten tät ich Holz sammeln, aber da müssten wir erst uns Dingens holen. Kettensäge. Und die haben wir, glaub ich, noch nicht freigeschalten, ne? Wenn ich es noch richtig weiß. Deswegen jetzt erstmal einfach schnell ein bissel Blätter. Das hätte man schon lang ein bissel automatisieren sollen. Also zumindest den Herstellungsprozess, weil das, weiß auch nicht, warum ich das nicht gleich gemacht hab. Ich hab mir jetzt nicht gedacht, dass wir jetzt so viel noch brauchen werden. Bis zu dem Punkt, dass wir andere Sachen nutzen für Strom. Was fällt mir gerade ein, warum gibt's eigentlich keine Solarsachen bei Satisfactory? Normalerweise gibt's immer irgendwann so einen Punkt, da wo du anders bauen kannst. Sprich, auf nicht alles verschmutzen oder so, sondern halt auch anders. Sagst, oh, ich möcht nicht alles Ding, aber du hast ja, ich glaub, du hast gar keine so Auswirkung drauf, ne? Dass, wenn du sagst, ich hab da übel viel Verschmutzung, aber ich hab halt dann da nicht das Problem damit, dass ich dann Probleme in Karten oder mit Mobs oder mit Gegnern oder so hätt. Weil ich mehr Verschmutzung mache, als wie es sein muss. Oder weil ich nicht mehr auf die Umwelt schau. Das hast du bei manchen Spielen. Was ist eigentlich mit der Musik, Alter? Spielen wir jetzt keine Musik mehr ab, oder wie? Das finde ich jetzt schon wieder weird. Jetzt. Jetzt echt gut, dass man jetzt wieder gar keinen Sound mehr hat, ne? Vom Ding her. Dann bei mir nochmal ein bissel lauter. Das hört sich einfach komisch an. Wett mit dir, auf einmal fangt's wieder übel laut an. Was haben wir jetzt? 1000. Dann müssen wir doch nochmal zum Starten nochmal ein bissel was machen. Dass die ersten Teile durchlaufen können. Und dann sollte das auch laufen. 1200. Genau. Das ist ja genau das auf einmal wieder ultra laut. Auf einmal wieder. Und jetzt erstmal nur bei mir leiser. Wenn's dann zu laut für euch wird, dann mach ich insgesamt leiser, aber Noch mehr Kalkstein. Aber also so viel Platz, ne? Ich find das so krass einfach. Wo man so viel Platz da hat. Wie das alles. Da is so viel Blattwerk rum. Es is so schön, so viel Blattwerk zum haben. Du, du, du. Ach, da is aa noch Eisen. So war das. So. Dann gehn wir jetzt mal zurück, jetzt haben wir eh über 1500 Bladel gesammelt. Jetzt nehmen wir mal noch mit, was so auf dem Weg noch rumliegt. Wenn wir da so ein paar Bladel noch mitnehmen. Fast 2000, okay. Das is schon mal gut. Okay, okay. Ja, die zwei laufen jetzt dann normal aus. Da darf jetzt aa kein Ding mehr drin sein, oder? Ja, genau. Die sollten jetzt halt fertig sein dabei. Dann, boah, das is die Frage, kann ich einfach eine Lagerbox herbauen? Jo, kann ich. Okay. Dann. Da eine. So, so. So. Und da is das. Geht jetzt hauptsächlich darum, dass das da anfängt. Warum is jetzt der net an schon wieder? Willst du mich jetzt verarschen? So, weil das steht. Wie viel auf einmal? Fünf auf einmal, da schau ich das mal an. Is ja noch besser. Ne. Nee, doch gar net. Ja, die Biomasse her da. Is da noch herum? Schafft man das jetzt, dass das einmal da anläuft, richtig? Schafft man das? Das war ganz wichtig eigentlich. Eieiei. Jetzt müssen wir uns natürlich erstmal um das kümmern, bevor da noch irgendwas anderes weitergeht. Das is genau das, warum ich mich immer frag, warum kann man diese Teile net automatisch befüllen? Das versteh ich einfach net. Weil das war jetzt net so die Schwierigkeit. Würd ich jetzt mal sagen, oder? Soll jetzt net so schwierig sein, dass das funktioniert. Genau, der braucht genau das. Ei, ei, ei. Nochmal 8. Da nochmal 4 eine, da nochmal 4 eine. Schaut's da aus, da haben wir noch 2 jetzt. Jetzt haben wir da nochmal 4. Gut, dann bauen wir da herum jetzt dabei das nebenbei da ein bissel ab. Und ja. Das is jetzt durch. Braucht man nimmer so rumscheißen da. Da, da, da. Genau, das können wir jetzt abbauen. Den können wir abbauen. Den können wir abbauen, den können wir abbauen. Irgendwas? Okay. Das war dann bis davon, ne? Schaut zumindest so aus. Dann haben wir das abgebaut. Okay. Da vorn geht das um. Boah, das dauert schon echt lang. Weil der braucht das Doppelte zum Verarbeiten. Das kriegst du halt so nicht so schnell. Ja. Da jetzt mal schnell ein bissel nachhelfen. Und festen Ding machen. Biomasse meine ich natürlich. Nicht einfach das Holz machen können, ey. Das hab ich wieder nicht gedacht. Jetzt nehmen wir mal das Holz auch noch gleich, da brauchen wir zwar zwei Schläge, aber in der Zeit kann dann die andere Ding schon mal werken. Und dann schließen wir da noch irgendwie, weiß ich nicht, wie wir das jetzt machen. Am sinnvollsten wär's wahrscheinlich, einen Container hier zum Stellen und einen Fusionator zu machen. Halt, Organisation, ach so. Sinnvollsten wär's mal so zu machen. Dann da drüben einen Fusionator zum Bauen. Dann kriegen wir das nimmer her. Das ist das Problem, was wir haben. Glück, da kein Fusionator mehr, ne? Ja, funktioniert. Muss man auch sagen. Da muss ja auch verbunden werden können. Ja. So. Da war so viel. 23 drin. Okay, wird langsam wieder. Wird, wird, wird. Nehmen wir da jetzt mal schnell einen Container herschmeißen. Da so. So viel schon mal, ey. Ne? Okay, da kann man also anscheinend nimmer auf. Das ist aber interessant zu wissen. Ja. Ich glaub, ich muss mich nach dem richten jetzt erstmal. gibt kee aa Sach, was ich net mach in dene Dinger. Un des is dumme Setzen do. Dass einfach net gscheit hikommst. Oi. Sorry für Freeze. Es hängt bei mir selber wirklich. So. Mache mer jetzt erst den. Dann brauche mer den do. So. Do gheert dann des eina. Bäm, bäm, bäm. Okay. Okidoki. Ja. War natürlich noch net abgeschlosse. Gut. Dann hammer des. Dann, wie schaut's mit Beton, hammer noch 87. Was hammer do jetzt noch ausgekriegt? 400, okay. 400 hammer noch ausgekriegt. Witzig, witzig, jetzt is halt irgendwie kee Strom, kee Musik, gell? Ganz komisch is des irgendwie halt. Hey Dicker, was du do? Gehst du weiter? Find's lustig, dass jetzt einfach uff eemol do drauf is, gell? Ah, stimmt, des hab ich ja angeschlosse, gell? Des hab ich angeschlosse, des hab ich angeschlosse. Aber ich hab die Dinger noch net gebaut. So was. Mit do un do. Wo is gebaut, ne? Jo. Jo, jo, jo. Okay. Ich hab do Ton ausgewählt. Bäm. Kann ich eigentlich? Ja, kann ich. Okay. Do steht so, do steht so. Is schun mol gut. Is schun mol sehr, sehr gut. Bevor mer aber an Strom dann anschließe, däm mer emol, ja, so fällt mer grad uff, des is en ziemlicher Schmarrn, wenn ich so platzier mit em Strom. Weil muss er nur irgendwie wieder uffkomme. Da. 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 Da dann. Da hammer nimmer, sondern in die Richtung. Ich glaab, das hat bloß vierer gehabt, oder? Jo. Auf der Seite. Was für Mondlicht denn da so krass. Ah, jetzt hammer wenigstens wieder Musik. Musik hammer wieder. Merk ich grad. Okay, da kann ma dann das anschließen. Was is denn jetzt wieder los mit die Lags? Also, wie kann da kein weiter? Weiter. Kann ma ja net erklären, warum das da net ausfördert. Deswegen, weil ich net auf die Siet gekommen bin. Sondern auf das, was net hingehört hat. Wir haben noch net den Zworer freigeschalten, gell? Nein. Den haben wir noch net freigeschalten. Ich glaub, dafür brauchen wir dann auch irgendwie noch mehr Zeug. So war das irgendwie. Den tun wir dann da hin. Und von da aus geht dann die Leitung erstmal da hin. Müssen wir bloß noch schauen, wie wir die Rückführung haben. Läuft ja relativ fett, sag ich jetzt gar net. Oh, cool, da haben wir genau so, dass wir's net machen können, wie ich jetzt wollt. Dann machen wir's. Anders. Ich überleg grad was. Das andere kriegen wir erst bei der Stufe 2 auch, ne? Ja. Okay. Kann man dann immer noch anders machen, wenn's wirklich wäre. Dann müssen wir erst dies bauen. Kann ich leider nicht ändern. Ja, muss ich noch mal. Da muss ich. So. Dann brauch ich da jetzt einen Fusionator. Wenn ich das richtig seh. Ich hoff, dass das so nah beieinander. Ja, das geht wahrscheinlich wieder nicht so, gell? Aber das hält uns jetzt nicht auf. Muss ich halt auch von der Seite mal schauen, gell? Nicht bloß einmal. Und dann, falls ihr das nicht wisst, die drei Streifen an der Seite, das sind Inputs und das ist Output. Nochmal so. Falls ihr das noch nie gehört habt. Ah, ich hab schun was gedacht. Gibt jetzt zwar schlimmere Sachen da dabei, aber da müssen wir überhaupt, die machen wir so, da müssen wir wenigstens mal hin müssen. So müssen wir, okay. Ja. Okay. Do drauf, gell? Oh. Hab net bedacht, dass do ja was steht. Das hab ich jetzt grad net bedacht. Dass ich do den Mast noch hab, hab ich jetzt aa net bedacht. Ich muss jetzt überlegen, wie ich das am dümmsten mach jetzt. Eigentlich möcht ich do wieder runner, gell? Okay. Dann. Ich muss owwe geh. Geht anders net gescheit. Oh, wow. Okay. Hat sich wieder mal gar net rentiert, dass ich runnergange bin. Weil ich hätt erst mal was setzen müssen, dass das richtig funktioniert. Juhu. Ja, erst mal was setzen müssen, gell? Super hab ich das gemacht. Hey. Hey, hey, hey. Braucht do. Boah. Weiß grad gar net, wie ich das so. Hinner kann ich nochmal. Ich tät jetzt so gehen. Zeigt mir schon mal do, wo man hin muss. Genau. Einziges Problem is, ja, jetzt geht's auf einmal, oder wie? Ah. Jetzt hat's auf einmal geh so. Okay. Das Problem war vorher, dass der das do eingedruckt hat. Ich weiß aber net, warum er das so gemacht hat. Das versteh ich überhaupt net. So, Strom is wieder aus. Wir können do wieder so Larifari hergehen. Hey, hat's do net mehr Taschenlampen oder so gegeben? Ah, was is denn heit mit die Ding los? Okay. Ja, wenn do ka Strom is, is es immer ganz entspannt. Kann ma wenigstens mal e bissel schauen, wo jetzt was noch net. Oh, ey. Mann, e Jetpack, ich brauch e Jetpack, also wirklich. Ich hab noch nie ans hergenommen do drin, aber ich weiß, dass ich ans brauch. Do weiß ma einfach schon, jo, is so. Aber ich möcht eich heit net länger auf die Nerven gehen, deswegen sag ich jetzt mal, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo, lasst e Like da. Bis morgen. Habe die Ehre.